RVA ihsi Thuthang ṭha rak ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zate hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pawlkomnak cu um hram seh tiah hmaisa bik ah cibai ka run lo buk hai a si. RVA Falam Service. Tuihni June ni 6 ni ih pawlpi ih Thuthang ṭha siar ding in khiahsakmi Marka bung 12 cang 38 in 44 sung ta ka run siar hmaisa ding. Cuti ih thu a zirh tikah Jesuh in, "Daanthiam pawl hi ṭha tein ralring uh. Annih cun an puan fualpi thawn toihvah an duh ih mipi tamnak dawr tluan ah mi in upatnak thawn cibai in buk hai seh ti an duh. Sinakok ah tonak ṭha bik an ham cia ih puai tuahnak hmun ah hmun ṭha bik an hril. Nuhmei pawl kha a miat hawlnak ah an hmang ih an inn tiangin an long. Cule mi in in hmu hai seh tiah rei zetzet in thla an cam. Hrem an ton dingmi cu midang tonmi hnakin a nasa sawn ding," tiah a ti. Jesuh cu biakinn tangka retnak kiangah a to ih mi in thawhlawm tangka an pek lai rero kha a zoh. Milian tampi in tangka tampi an san. Cule a farah zetmi nuhmei pakhat a ra ih dar tangka pia hnih a san ve. A dungthluntu pawl kha hmunkhat ah a ko ih an hnenah, "Fiang tein ka lo sim. Hi farah nuhmei nu in thawhlawm sannak kuang sungah midang hmuahhmuah hnakin tam bik a san a si. Ziangahtile midang pawl cun an neihmi sungin a hleifuan an pek. Asinain hi nuhmei nu cun a farah zet nain a neihmi hmuahhmuah a san. A pumcawmnak ih a hman dingmi hmuahhmuah a pek ṭheh a si," tiah a ti. Himi cu kan Bawipa ih simmi Thuthang ṭha a si. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, mitu ih kan run siarmi sungah kan Bawipa in Daanthiam pawl le nuhmei nute an danglamnak thu in simmi kan thei. Hi Daanthiam pawl le nuhmei nute ih thuhla in minung kan nun ih cawntlak nun le hrialtlak nun in khih hmuhsak a si. Daanthiam pawl hi mipi ih upat ṭihzahmi le biaknak lam khalah midang hnakih thutheih sawn le zuam sawn ti ih rak cuan hluahhlomi hi an si. Asinain kan Bawipa in cuvek minung pawl ralring dingin mipi pawl a rak zirh. Khi pawl hi nuhmei pawl hnen ihsin a miat hawltu le an inn tiangin longtu an si, a rak ti. Ziangruangah Daanthiam pawl hi nuhmei pawl hnen ihsin a miat hawltu le an inn tiang longtu an si, tiah kan Bawipa a rak ti timi hi ruah ding ṭha zet pakhat a si. Tulai san khalah hi Daanthiam pawl vekin mi farah pawl hnen ihsi a miat hawl duh ih cangvai tu tla minung tampi kan um ko. A lenglam kan cangvaihnak cun mi ih upat ding le ṭihzah ding khop in a nungtu tampi kan um. Asinain kan sunglam cun thil ṭha lo lawnglawng thawn a khattu, tui Daanthiam pawl vek hi mi farah pawl le nuhmei pawl hnen ihsin a miat hawltu, zirhtu saya khal kan tam phah ṭheu. Ralrin ding hi a thupi zet ko. A lenglam ih kan cangvaih dan le mi upatmi hmun ṭha luahtu kan sinak men in Pathian lung a khoih thei lo. Pathian kan biak le a hna kan ṭuan khal hi amah kan duhnak le thudik karhzai ding duh ruangih kan ṭuan ding hi a thupi zet. Culo asile Daanthiam pawl vek ih hi mi hnakih kan tuar dingmi khal hi a tum sawn ti timi tla kan hlawh pang ding. Tuini a voikhatnak ih kan siarmi Timote kuat hnih bung 4 cang 1 ihsi cang 8 sungah Paul in Timote hnenah, "Mi in a dikmi zirhnak tansan in anmah ih duhzawng ih a zirhtu le a phuangtu saya pawl lawng anmah ih hrangah an lak ding caan a ra thleng lai ding," tiah a rak ti. Tulai kan san kan thlir tikah minung tampi cun kanmah ih duhzawng ih Thuthang ṭha in simsaktu hi kan hawl ṭheu ih anmah hnen lawngah kan neihmi khal hi siang zetin kan rak pe ṭheu. Cutivek thotho in khatlei lam a simtu pawl khal in thudik vek ih sim hnakin minung duhzawng ih kan hnen ih mi in ziang in pe ding timi ruat ih Thuthang ṭha sim tla kan tam ve ṭheu. Curuangah ralrin ding hi a cu zo. Mipi lam khal in kanmah ih duhzawng in sim lawngah maw Thuthang ṭha kan ngai duh ding ti khal hi kanmah le kanmah kan vun cek awk phah hi a ṭul sal. Kan Bawipa in Daanthiam pawl ralring ding in ti bangtuk in Kanmah in hruaitu upa pawl le Thuthangṭha in simtu saya pawl khal ralring dingin tuini ah a thar in in zirh a si. Cun khatlei lamah kan Bawipa in nuhmeinu a porh ih a nun cawn tla a si zia hi in zirh ve. Ziangruangah nuhmeinu a porh ti vun zoh sehla, ziang kan hmu ti a si le hi nuhmeinu thawn pehpar in anih hi a tangka rak sanmi hi dar tangka pia 2 lawng a si. Asinain khai midang pawl ih tampipi an sanmi hnak ih a tam sawn tiah kan Bawipa a ti. Ziangruangah ti si le kan Bawipa ih zohmi hi an sanmi ziangzat ti hnakin ziangvek thinlung thawn, ziangvek ruahnak thawn an san timi hi a zoh sawnmi a si. Minung hi kan tuah kan ṭuannak ah hi kan tuah kan ṭuanmi hnakin ziangvek thinlung thawn kan ṭuan, ziangvek thinlung thawn kan tuah timi hi Pathian hmaiah hmual a neitertu hi a si ṭheu. Nuhmeinu cun a neihmi hmuahhmuah a pek a ti. Ziangruangah a neihmi hmuahhmuah a pek hi cutlukin siannak a nei timi kan von zoh ve tikah nuhmeinu in kan Bawipa a zumnak le a duhdawtnak hi a tarlang. Hi a neihmi thil hmuahhmuah hi Pathian hnen ihsi a rami a si ti khal a thei fiang hi, hi hnak hi tam sawn Pathian in a pe thei ringring ti khal hi a zum a si. Curuangah siang zetin a pe ngam. Thinlung takin a rak pe ngam. Nitin kan nunah minung tam sawn cu kan neihmi sung ihsin a hleifuante hi mi zoh mawi dingah tiah zoh rem ding hrawnghrang ih peknak lam ih a rak ṭangkaitu tla kan um phah ṭheu. Kan Bawipa ih a duhmi cu kan thinlung hi a si. Cule a caan caan ah mi hrekkhat nupinu tla cu ka theih ṭheumi cu ziang si ti le innsangpa ih theih loin innsangpa ih hawlmi hi a hlu duh tawktawk in kan rak pe ih cutikah innsangpa thawn buainak tla tampi a rak suak ti vek tla a rak um. Hitivek hi kan ralrin ding a ṭul. Kan innsangpa ih lungkim lo ih buainak a suaktertu a hlu kan peknak khal in Pathian lung a awiter taktak thei pei maw ti hi ruah ding tampi um. Cuih hnakin kan innsangpa khal hi Pathian thu lamah ziangtin kan zirh ve ding ih Pathian thu lamah hi Pathian ih pekmi a si ti von thei ih Pathian thluasuah a siar thiam ih lungawinak thawn kan pekmi a hlu cun Pathian thinlung a khoih taktak sawn a si. Curuangah kan tuah kan ṭuanmi le kan pekmi thilri in hmual nei taktak ih Pathian lung khoih thei dingmi ah Pathian hnenih kan zumnak hngekkhauh sinsin dingah le Pathian ih thluasuah a siar thiamtu si thei dingin kan zuam cio pei tiah ka run lo sawm. A ngaitu nan zate parah Pathian ih a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.